Si vas a seguir escuchando, apaga la luz y deja que el sonido más fuerte sea tu propia respiración. Así fue como entendí que el bosque también puede elegir a quién se traga. Salí a fotografiar el cielo cerca de Valle de Bravo, un bosque pequeño, domesticado a medias por veredas de tierra y postes viejos. Me sé los trucos: trípode, lámpara con luz roja, pasos cortos. Busco encuadres con paciencia y sin prisa. No era noche de viento ni de lluvia. Era peor. Noche quieta, de esas que vuelven pesado cualquier gesto. Caminé unos metros fuera del sendero para evitar el brillo de una cabaña y, al volver la vista, el sendero ya no estaba. No hubo giro brusco ni tropiezo. Solo se había diluido, como si la tierra hubiese cerrado una puerta sin ruido. No me asustó perder el camino. Me asustó no recordar cuándo fue la última vez que escuché un insecto. El silencio tenía una forma concreta, como si alguien lo hubiese cortado con navaja y me lo hubiera puesto alrededor del cuello. Apagué la lámpara para que el ojo se abriera. La oscuridad se acomodó sobre mí con la suavidad de una tela húmeda. Encendí de nuevo. El círculo rojo mostró troncos demasiado cercanos. No eran tantos, bastaban. Me forcé a trabajar para no pensar. Monté el trípode con torpeza controlada, ese temblor pequeño que uno disfraza de frío. Enfocando, sentí el primer aviso, un crujido detrás, liviano, deliberado, a la distancia justa para que mi cuerpo entendiera que no era mío. Los animales no caminan así. Los animales no prueban el silencio paso por paso. Pregunté en voz baja si había alguien. Nada. El bosque contestó con el mismo crujido, ahora a mi izquierda, como si mis palabras hubieran sido una invitación. Guardé la cámara sin mirar la mochila. No quería mostrarle al bosque qué me importaba. Tomé el trípode como si fuera un bastón. Elegí una dirección por pura terquedad. Caminé. El terreno no subía ni bajaba. Parecía quedarse, rechazando la idea de distancia. A cada 20 pasos me alcanzaba un olor a cigarro frío, a fosforera apagada con saliva. Ese olor no pertenece a los árboles. Ese olor pertenece a la gente que espera. Di con una vereda sin nombre. Estaba demasiado limpia para ser natural. No me gustó. Lo que está limpio en el bosque es porque lo usan seguido. Apagué la lámpara y me quedé quieto para escuchar el mapa. Entonces apareció otro sonido. Un chasquido breve, metal contra metal, lejos, igual que el cierre de una navaja. No se repitió. No hacía falta. La noche no regala segundas oportunidades cuando ya entendiste la primera. Seguí por una línea de troncos menos apretados. No buscaba salir. Buscaba que alguien tuviera que elegir entre acercarse o irse. El miedo, cuando es real, no te pide carrera, te exige decisiones. El bosque, mientras tanto, organizaba su concierto mínimo. Hojas que cedían bajo un peso que sabía distribuirse, respiraciones que no eran animales, un roce de tela contra corteza. Eran pocas señales, pero firmes, como si las hubiese ensayado alguien que conocía esta oscuridad mejor que yo. Volví a sentir el cigarro, más cerca. Apreté el trípode. Pensé en gritar, y la idea me dio vergüenza. El grito es confesión. Preferí hablar bajo, con la voz que guardo para pedir permiso en la madrugada de cualquier ciudad. Dije que iba de salida, que no traía nada, que solo buscaba el camino. El bosque no aprendió mis palabras, aprendió mi ritmo. La respuesta fue un paso que coincidió con mi inhalación. Me topé con el borde del miedo que no te rompe, pero te dobla. No corrí. La carrera amarga la cabeza. Caminé como quien confía en su rutina. Conté en mi mente con palabras, no con cifras, para no fallarme a mí mismo. Un paso, otro paso, uno más. A mitad de esa letanía, algo golpeó un tronco a mi derecha,
Apenas un toque, lo justo para decir aquí. No era amenaza, era registro. Me estaban tomando medida. Me quedé inmóvil, como si fuese una rama más. La lámpara, que aún tenía en la frente, empezó a sentirse como un faro que me traicionaba. La apagué y guardé la cara en la noche. Fue peor. Con la luz fuera, la respiración ajena se oyó más clara. Me di cuenta de que no era una sola persona. Eran al menos dos, quizá tres. No los vi. No necesito ver para saber cuando un silencio se parte en más de una sombra. Había un patrón. Uno se quedaba en mi espalda, a distancia prudente. Otro se movía por el costado, siempre a un árbol de diferencia. El tercero, si lo había, no hacía ruido, y eso es un ruido propio. Así camina la paciencia organizada. Apreté el trípode contra el pecho. Pensé en cruzar hacia un claro y encender la lámpara para reventarles la ventaja. Me contuve. La luz en un claro también pone un blanco. Volví despacio el cuerpo para que el oído izquierdo recogiera lo que el derecho no alcanzaba. Escuché un roce suave, como palma chica tanteando corteza. El miedo se me instaló detrás de las costillas con el método de una gota. Repetir, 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 hasta dejar hueco. Encontré una roca ancha y me pegué a ella. Quise que, si venían, solo pudieran hacerlo de frente. Ahí supe que el bosque no es grande ni chico cuando te miden. Es exacto. Los pasos dejaron de jugar a dos orillas. Se alinearon a la distancia que no se llama cerca ni lejos. Una voz pronunció mi nombre. Lo dijo sin prisa, con un acento local apenas marcado, como si me conociera del mercado. No respondí. La voz repitió mi nombre con la entonación de quien llama a un perro. Me arruinó algo en el pecho. No que me conocieran, que quisieran que yo creyera que me conocían. Pensé en levantar el celular y fingir una llamada. Dudé. El brillo me delataría. Elegí lo único que aún era mío: el tiempo. A veces la única defensa es devolver paciencia con paciencia. Me hice estatua con pulso. Dejé que el bosque contara sus propios segundos. La voz no insistió. El olor a cigarro se fue un poco, como si alguien hubiese dado un paso atrás. Agradecí sin creer. Di un paso, otro, uno más, tanteando con la suela como si el piso pudiera responder. El terreno se abrió en un claro tosco donde la maleza se había aplastado muchas veces. Allí había restos de fogata vieja y un lazo delgado, casi invisible, colgando de una rama baja. No me quedé a entender qué atrapaba ese lazo. Me bordeé la sombra como si fuera un charco. El bosque me devolvió un susurro que no era viento. Era una tos seca, sofocada, de quien aprendió a reprimir sonidos. Seguí. Apareció un sendero de bicicletas con marcas recientes. Los neumáticos ajenos siempre son más honestos que las palabras. Tomé el trazado hacia abajo, porque abajo suele llevar a gente. Me equivoqué. Abajo llevó a un cerco de alambre y a una tabla vieja que hacía de puerta improvisada. No había candado. La tabla tenía grasa de manos. Cuando toqué el borde, alguien golpeó detrás con un palo. Un golpe corto, ni fuerte, ni débil. Exacto. Fue un aviso sin firma. No abrí. Retrocedí un paso. El golpe no se repitió. Volví a sentir mi nombre, ahora más lejos. Lo dijeron como quien anota. La tentación de correr me mordió. No la solté. Apreté el trípode con una mano y con la otra busqué la cámara. No para tomarle foto a nadie, para oír el clic del obturador y recordar que no todo sonido me pertenecía. El clic sonó como un vidrio pequeño rompiéndose en un cuarto vacío. El bosque lo escuchó. Me dolió el estómago de puro arrepentimiento. Guardé la cámara y me prometí no volver a hacer ruido voluntario. Me senté un instante, espalda al tronco, para que mi columna aprendiera otra forma que no fuese la del miedo encogido. En esa pausa, entendí la estrategia del otro. No quería alcanzarme. Quería que yo me cansara de mis propios límites. El miedo real no te tumba,
Te sostiene al borde hasta que tú te sueltas. Me levanté con rabia silenciosa, esa que calienta sin luz. Tomé hacia un costado donde el piso tenía menos raíces. A los pocos pasos, la suela rozó una línea tensa. Me detuve a tiempo. Era otra cuerda, muy baja. Alguien me quería precipitado. No le regalé ese gusto. Elegí entonces la salida más arcaica. Subir en diagonal hasta donde empezaran a oírse casas. El bosque de Valle de Bravo no es infinito. Lo que lo hace grande de noche es la costumbre de sus orillas. Comencé a escalar, apoyando todo el pie para no quebrar ramas que dijeran, aquí voy. El olor a cigarro se apagó. Lo sustituyó otro, sudor guardado en tela gruesa. Ya me habían dado el dato que faltaba. No estaban solos y no tenían prisa. El primer sonido de humanidad fue un perro lejano. Ladró una sola vez, en dirección opuesta a la que quería. Agradecí incluso eso. Un perro que ladra a la nada también marca un lado del mundo. Apreté los dientes para que no castañaran. La lámpara roja rozó el borde de una cerca viva. Me acerqué. Entre hojas vi un brillo tosco, claro y recto. Era lámina. Detrás, una sombra vertical. El tipo de sombra que solo hace una persona parada. No me moví. El bosque dejó de respirar un segundo. Esa pausa me perteneció. La aproveché para retroceder sin ruido. Mi nombre volvió a salir, ya sin amabilidad. Lo dijeron como se dicta una orden. La noche, que hasta entonces había sido terreno, se volvió pared. Nadie corría tras de mí. No hacía falta. Mi cabeza corría por mí, tropezándose con escenas donde yo abría la boca y perdía la ventaja. Me obligué a una sola idea limpia: llegar a donde el bosque permitiera una decisión que no fuera suya. La subida dio al borde de un camino de terracería. No era grande. Una huella de llanta lo cruzaba. A la derecha, bajaba hacia la nada. A la izquierda, subía hacia una luz lejana que podía ser una casa o una ilusión. Elegí la izquierda. Caminé por el centro, para no dejarme arrinconar por la maleza. Todo el cuerpo me pedía mirar atrás. No lo hice. La espalda no necesita ojos para sentir intención. A mitad del camino, la noche me mandó el regalo más cruel. Silencio limpio. Ni pasos, ni respiración, ni olor. Nada. Lo entendí tarde. Habían encontrado otra ruta para llegar antes. La luz de arriba se apagó, como si alguien hubiera girado un interruptor, justo cuando lo necesitaba. Me reí por dentro, sin humor, con esa risa que solo suena a aire rasposo. Apreté el paso, sin parecer fuga. La lengua se me pegó al paladar. Las manos chorreaban lo que no era lluvia. De pronto, el terraplén de la izquierda me ofreció una bajada brusca hacia una hilera de cabañas. No estaban cerca, pero existían. Elegí la pendiente sin orgullo. Bajé de lado para no rodar. Las piedras sueltas anunciaron mis movimientos. El bosque contestó con otro golpe seco, arriba, como si marcara el minuto exacto en el que dejé de ser divertido. Caí de rodillas. El trípode me salvó de un golpe peor. Me supe torpe, y esa noticia me dolió más que cualquier raspón. Al pararme, oí motor. Lejano, irregular, vivo. No era patrulla. No era trabajo. Era gente. Gente cualquiera. Gente suficiente. La noche masticó ese sonido con desagrado. Yo lo seguí como se sigue una voz conocida en un cuarto lleno. Crucé entre dos troncos. El de la izquierda tenía una marca fresca de machete. No la toqué. Pasé pegado a la sombra para que, si alguien me miraba desde arriba, me confundiera con la línea de la tierra. Salí a un claro pequeño junto a un camino angosto. Un perro me vio primero. No ladró. Movió apenas la cola, indeciso. Detrás, una luz encendida en una ventana cualquiera. Toqué la puerta con los nudillos listos para retirarse. Un hombre abrió a medias. Le pedí agua y señalé hacia el camino sin explicar nada.
Me midió con la desconfianza justa del que vive cerca del bosque y sabe lo que se aprende de noche. Me dio el vaso sin soltarlo del todo. Me dijo que no había salida por donde yo venía, que mejor rodeara por la colita de la carretera. La palabra colita me dio ganas de llorar. Era de día, de mercado, de vida que no depende de escuchar el segundo paso de alguien. Mientras me hablaba, un auto apagó sus luces en la curva de arriba. El hombre lo notó y guardó la cara. No nos dijimos nada. Me dijo que esperara un momento bajo el techo. Entró por una lámpara, no de mano, de esas que se cuelgan, y la dejó encendida junto a la puerta. La luz abierta es un tipo de línea que algunos no cruzan. Yo me refugié en ese círculo como quien mete los pies en un río tibio. El auto encendió, avanzó despacio, se detuvo un segundo como si recordara algo, y siguió. No hubo insultos, no hubo amenazas, hubo cálculo. Esperé hasta que el hombre me ofreció una ruta con palabras que solo usan los de ahí. Sube por la veredita, pasa la piedra con forma de pan, baja hacia el rumor del agua, no te metas a la barranquita, saldrás a la carretera vieja. Agradecí como si me devolvieran un objeto perdido que ni siquiera era mío. Caminé con la lámpara apagada hasta escuchar la corriente. Seguí el sonido. El miedo, ya sin dueño claro, se me instaló bajo el esternón para pasar la noche. Llegué a la carretera vieja cuando el cielo comenzaba a aclarar. Me senté un minuto en el borde, con la cámara muda dentro de la mochila. No tomé ni una foto. No quería pruebas de una noche que se había dedicado a enseñarme lo obvio. Que hay gente que conoce los pliegues de lo oscuro como yo conozco mi lente. Que el bosque no necesita ser grande para ser jaula. Que pronunciar tu nombre en el momento correcto puede reemplazar cualquier cuchillo. Si algún día te pierdes por ahí con una cámara, no busques encuadres, busca salidas. No hables con la oscuridad como si fuera paisaje. Y cuando escuches tu nombre desde donde no ves, no contestes. No porque haga aparecer fantasmas, sino porque llama a otra cosa, la obediencia. En el bosque, la obediencia se escribe con letras pequeñas y termina comiéndose todo lo que dijiste que ibas a hacer con tu vida. Yo sigo disparando fotos por las noches, pero ahora le apunto al miedo desde lejos, para que no me vuelva a decir cómo debo mover los pies. Y cada vez que piso Valle de Bravo, recuerdo que el silencio también aprende rutas. Si lo dejas, aprende la tuya. Y no se le olvida. Si tienes el valor de quedarte, no parpadees. Lo que más miedo da de la noche no es lo que esconde, sino lo que te mira aprender a esconderte. Entré a cubrir el turno de suplente en un bosque pequeño de la Marquesa porque alguien faltó a último momento. Me dieron un radio cansado, un manojo de llaves que no abrían nada importante y un mapa plastificado con veredas que, de día, parecen obvias. La instrucción era simple: ronda perimetral, revisión de fogatas, aviso si veo luces donde no deben. Me repetí que era terreno conocido, que la autopista cerca pone a la noche en jaque con su rumor constante. Mentí. El rumor de la autopista sirve de día. De noche solo recuerda que la ayuda pasa de largo. Cerré la caseta y el candado hizo un clic que me sonó a promesa rota. Respiré hondo para oír cómo sonaba la oscuridad. No había viento, no había lluvia. Había ese silencio grueso que se pega a la lengua. Avancé por el sendero principal con la linterna baja para no cegarme. Aprendí ese truco de otros. Caminé despacio, contando en la cabeza con palabras, no con cifras, para no equivocarme conmigo. Un paso, otro paso, uno más. A los pocos minutos vi lo primero que no me gustó: una ceniza tibia al borde de un claro. Sin fuego, sin gente. Un círculo de piedras que no son de ahí. Lo anoté en la libreta como si anotar sirviera para algo.
El radio carraspeó y después se tragó su propia voz. Hablé para probar y escuché mi eco en metal. Nada más. Seguí. El bosque pequeño se vuelve exacto de noche. Cada árbol ocupa su lugar como si fuera un guardia que sabe el turno de todos. Yo era el suplente, el que no memoriza de memoria los sonidos finos. Y el primer sonido fino llegó sin avisar. Un crujido leve, a mi espalda, a la distancia correcta para que mi cuerpo lo reconociera como ajeno. No era rama quebrándose al azar, era peso repartido con intención. Me detuve sin girar. El crujido se cayó también. Comprendí que la noche estaba esperando mi decisión. Hice lo que me enseñaron. No apunté la luz al origen del ruido. Barrí el suelo frente a mí, como si me interesara una piedra. La luz recogió huellas frescas, no de botas pesadas, de tenis suaves, cortos, apurados. Las seguí 2 pasos y las perdí, como si se hubieran retirado de espaldas, borrando su propio dibujo. Tragué saliva sin saliva. Me puse la linterna en el pecho para dejar libres las manos. El trípode de nadie me faltó en ese momento. Entonces agarré un tronco corto, solo para que la mano tuviera algo. El olor llegó después, tabaco barato apagado con saliva. En el bosque ese olor no existe solo. Llega con gente que espera, y quien espera de noche en la marquesa rara vez espera buenas noticias. Me vi retrocediendo hacia la caseta. Me vi y no lo hice. Volver sin saber qué era significaba regresar con el miedo sentado en mi hombro, listo para entrar a la oficina sin pedir permiso. Doblé hacia una vereda con menos sombras. El terreno se volvió mullido, lleno de agujas de pino. El silencio siguió pegado. Otro crujido, ahora a la izquierda. No caminaban recto a mí. Caminaban al lado, a la distancia de quien quiere que lo notes sin verlo. Dije en voz baja que era guardabosques, que estaba de ronda, que no buscaba problemas, que solo revisaba fogatas. Mi voz sonó como una herramienta usada. Contestó la noche con un golpe seco contra un tronco, ni fuerte ni débil, lo justo para decir aquí. Me acomodé a un tronco ancho y dejé la espalda pegada. No quería que el miedo me creciera por detrás. A esa postura se acostumbra uno rápido. El radio chisporroteó lo suficiente para concederme la ilusión de compañía. Pregunté si había reporte de gente en zona de asadores. Silencio. Pregunté por un patrullaje cerca. Silencio. La estática me respondió con la letra de una grosería que no alcanzó a formarse. Era peor que nada. Era burla sin dueño. Pensé en encender la luz alta de la linterna para espantar. La apagué. En la oscuridad escuché lo que la luz tapa. Una respiración breve, contenida, de 2 tiempos, no de animal. Esa respiración imitaba mi ritmo con un desfase mínimo. El miedo se me instaló bajo el esternón con método. No quería correr, no quería gritar. Quería que me dejaran seguir siendo una persona que hace su ronda y vuelve al amanecer con una anécdota boba. Avancé con el foco apagado, los dedos en la corteza para leer el camino con la piel. La noche me devolvió un chasquido metálico muy lejos, como el cierre de una navaja que decide. Hubo una pausa que no supe medir. Después, pasos. No pesados. Pacientes. 2 individuos, quizá 3. Nunca los vi, pero el aire cambia cuando el silencio se parte en más de una sombra. Llegué a un claro pequeño donde suele levantarse un mercadito los fines de semana. Las mesas plegables no estaban, pero el suelo guardaba su memoria. Allí, la oscuridad parecía menos hostil, como si las voces diurnas le hubieran dejado huellas. Me detuve a propósito. Si iban a acercarse,
Prefería que lo hicieran donde yo pudiera distinguir un cuerpo de un árbol. Nadie apareció. Se movieron alrededor, midiendo mis límites. Entendí que no querían robarme nada. Querían dejarme en el borde justo del error. Me di media vuelta y tomé la vereda hacia la brecha del mirador. Era una línea clara incluso de noche. A mitad, un brillo mínimo en el suelo me detuvo. Era hilo de pesca, tenso, a la altura de los tobillos. No quise averiguar qué activaba. Lo rodeé sin ruido. Ahí supe que el bosque pequeño no era accidente, era tablero. Me estaban moviendo a las casillas que querían, una tras otra, con paciencia de artesano. El frío subió del piso como voz tenue. La linterna volvió a encenderse sola en mi frente por reflejo, apenas un halo rojo. Lo bajé. El olor a tabaco reapareció sobre mi hombro, no en el aire. Alguien exhaló hacia mí desde la oscuridad, no cerca, lo bastante para que mi piel lo interpretara como amenaza sin acto. Dije mi nombre, dije mi cargo, dije que no estaba solo. Mentí. La mentira sonó limpia, sin temblor. Eso me preocupó más que el olor. La brecha del mirador murió antes de tiempo en una cinta amarilla vieja que ya no marcaba nada. Detrás, una pendiente suave, y más allá, el rumor claro de carros en la autopista. Si cruzaba la cinta y bajaba, salía. También quedaba por escrito que yo mismo había roto un límite. El miedo hace de las reglas una trampa. Dejé la cinta quieta y busqué otra ruta. A la derecha, una cerca de alambre. A la izquierda, más pinos y suelo libre que miente. Los pasos jugaron otra vez a mi derredor, sincronizados. No eran improvisados. Alguien conocía esas trayectorias como yo conozco mis bolsillos. Pararon cuando yo paré. Siguieron cuando yo seguí. No me tocaban. Me preparaban. Me imaginé a dos hombres y a un tercero callado. Me imaginé a uno con radio, a otro con navaja, a otro con un lazo. Me imaginé tantas posibilidades que comencé a olvidar el camino más corto de regreso. Eso querían. Olvido útil. Encontré una mesa de madera vieja clavada en tierra. Tenía marcas recientes de cuchillo. Me senté a medias, como si estuviera cansado, para obligarlos a decidir si se acercaban. Nadie se acercó. Una ramita crujió a mi derecha, otra a mi izquierda. Un golpe mínimo detrás. El bosque me hablaba en código. Te tenemos. Me apreté las manos entre sí para engañar al temblor. Me sonreí por dentro para que la cara se relajara. El radio rompió el aire con una voz que reconocí, la de un compañero de día. Dijo mi nombre. Dijo que habían visto luces en dirección al parque. Dijo que sí estaba bien. Fui a contestar y otra voz, con su tono pero sin su música, habló encima. Copia, todo en orden. No era él. Era alguien pisando nuestra frecuencia con suficiente descaro para practicar nombres. Me di cuenta de que estaban jugando con mis reflejos. Dije igual que estaba bien, con la convicción de quien no pide prueba de vida. El miedo sabe que a veces la prueba de vida perjudica. Seguí hacia la zona de asadores. Ahí el olor a carbón suele quedarse de madrugada. Esa noche olía a nada. Y nada, en la noche, es un dato. A mitad de camino, la luz de un celular brilló detrás de un tronco y se apagó de inmediato. No corrí a verle la cara. Bajé la vista como si yo también ocultara algo. La vergüenza fingida a veces sirve para que el otro baje la guardia. No la bajaron. Reacomodaron su distancia. Llegó entonces el sonido que no quería. Un motor breve, a lo lejos, sin placas, apagando y encendiendo a intervalos que coincidían con mis pausas. No venía por mí, decía estamos. Entendí que los de a pie no estaban solos. Tenían salida y tenían tiempo. Yo tenía una linterna y un radio siendo imitado. El cálculo no me favorecía. Me desvié por una línea secundaria que, si no olvidaba,
Debía llevar a un puente de troncos. La encontré por olfato. El puente estaba entero. Lo crucé lento para que la madera no chillara. A la mitad, un golpe en la baranda opuesta marcó el mismo ritmo que mis pasos. No quise mirar. Imaginé una mano abierta planchando la tabla para decir, aquí sigo. En el extremo, dejé que la linterna repasara la superficie del agua apenas, por si la noche me regalaba una cara. No me la regaló. La oscuridad, cuando respeta, no enseña. Comencé a subir hacia la zona donde los corredores madrugan. Si llegaba ahí antes de que el cielo cambiara, algún perro o algún café me salvarían. El bosque modificó su concierto. Aparecieron pequeñas piedras sueltas bien colocadas, trampas para tobillos cansados. Me obligué a colocar el pie completo, talón, planta, punta, sin negociar. La respiración ajena se mantuvo en su distancia perfecta, como un hilo que no corta pero no suelta. Escuché mi nombre otra vez. No lo gritaron. Lo dijeron con naturalidad de barrio, sin apodo, como si me llamaran desde una tienda. Tal como hacen cuando quieren que tú hagas lo próximo por voluntad propia. No respondí. Cambié de vereda. Ellos también cambiaron. Empecé a odiar la idea de la palabra responder. Empecé a odiar mi propio nombre en medio de los árboles. Vi un destello en el suelo. Era una envoltura de comida reciente, con grasa nueva. Al lado, una colilla a medio apagar. Me dio más miedo eso que cualquier silencio. La noche permite imaginar. La evidencia la cancela. En la corteza de un pino a 1 metro de mí, había una marca de navaja con una fecha escrita en letras. No la leí. No quise saber qué querían recordar ahí. En la subida, la autopista volvió a sonar. A veces la civilización es apenas una cuerda delgada colgando de un clavo viejo. Me colgué. Apareció un señalamiento de madera con flechas que el día entiende. De noche las flechas son dedos vagos. Elegí la que apuntaba a un merendero. El bosque respondió con un chasquido en 3 tiempos, a mi derecha, a mi izquierda, detrás. Agradecí, sin creer, que nadie se adelantara a ponérseme enfrente. Noté, entonces, lo que faltaba. Un perro. En la marquesa siempre hay alguno. Esa ausencia me cerró la garganta. Pensé en llamar a la caseta de la entrada para que prendieran los reflectores de cortesía. El radio ya no era opción. Saqué el teléfono. No había señal. Lo guardé sin ofenderlo. Me quedé con la herramienta más vieja. Aguantar. El miedo más viejo. No saber de dónde vendrá la decisión que te quita la capacidad de elegir. El merendero apareció con su esqueleto de lámina a medio pintar. Una luz minúscula se encendió adentro y se apagó al segundo. Toqué la mesa más cercana con los nudillos. Por costumbre. Nadie contestó. Era demasiado temprano para que alguien decente me diera café. Era la hora justa para que alguien indecente hiciera inventario de mis errores. Primera opción, quedarme ahí, visible, a campo abierto, a ver si el cálculo del otro fallaba. Segunda opción, seguir hacia la carretera vieja por una brecha que recordaba a medias. Elegí la segunda. Si me equivocaba, que me equivocara con los pies moviéndose. El miedo quieto se agranda. El miedo en marcha al menos se cansa. La brecha comenzó fácil y luego se cerró, como si el bosque me negara el paso por puro orgullo. Atrás, las pisadas se hicieron más claras. No corrían, venían, oían mi cansancio. El miedo auténtico no te empuja por la espalda, te pesa desde el pecho. Me pesaba. Pensé en dejar caer la linterna para que rodara y diera un falso camino. Me pareció un truco barato. Preferí gastar una idea más limpia. Hablar primero. Dije que venía gente del otro lado, que en la caseta sabían mi ruta, que por el merendero ya había movimiento. Era falso.
Lo solté sin temblor. El bosque devolvió otra vez mi nombre. Luego un silencio que no era victoria ni rendición. Era evaluación. Bajé sin elegancia por un tramo con grava suelta que me raspó las manos. El dolor concreto me despertó. A veces es útil. La brecha escupió al fin un camino de tierra más ancho, y al fondo, más abajo, vi un brillo claro que no era luna. Era vidrio de un parabrisas recibiendo luz que yo no veía. Me pegué al borde para no ofrecer silueta. El motor lejos hizo un ronroneo breve y apagó. Los pasos detrás guardaron su distancia. Estábamos a una palabra de que todo fuese concreto. El brillo de abajo se movió como si alguien bajara del auto. No escuché portazo. A veces los portazos no hacen falta. La paciencia es una herramienta más silenciosa. Me quedé en cuclillas, la espalda al talud, la linterna apagada. Dejé que la noche mezclara nuestras respiraciones. El polvo olía a metal. La lengua me sabía a pila. La mandíbula pidió descanso y no se lo di. Entonces, por primera vez, un perro ladró. No a mí, a alguien más abajo. Ladró corto, 2 veces, con esa duda de perro que no ha decidido si alerta o negocia. El motor se encendió a medias y se apagó otra vez. Alguien chistó con lengua y dientes. El perro cayó. La noche, celosa, recuperó su voz principal, y encima de ella llegó una sirena lejana, limpia y breve, tan breve que pudo haber sido cualquier cosa. Para mí fue suficiente. Me puse de pie con lentitud de viejo, puse un pie en el camino ancho y avancé hacia donde imaginé gente. Detrás, los pasos dudaron lo justo para que yo sumara 3, 4, 5 metros. No lo dije con números. Lo dije en mi cabeza con palabras. Un tramo, otro más. El perro volvió a ladrar, ahora un poco más seguro. Una luz mínima se prendió en una cabaña distante. Mis piernas se acordaron de que trabajan para mí. El camino desembocó en la carretera vieja. Un puesto de antojitos tenía una lámpara encendida a medias, y un hombre con gorra limpiaba sin ganas una mesa. Me vio salir del bosque como sale alguien de un sueño malo. No preguntó mucho. Dijo que si quería agua. Dije que sí. Me la dio como se le da a cualquiera que llega con los ojos abiertos de más. Miró por encima de mi hombro con discreción. No vio nada. Yo tampoco. Eso no significa nada. Le pedí que llamara a la caseta y avisara que terminaba la ronda por la carretera. Lo hizo con la calma de quien sabe que aquí se llama por cosas pequeñas y por cosas grandes de la misma forma. Mientras hablaba, un auto pasó sin prisa con las luces bajas y siguió. No era el mismo brillo. No sé si el de antes se quedó apagado o se fue sin enseñar su placa que no tenía. No me importó. Lo importante era que el miedo, con la presencia de un hombre aburrido que seca mesas, se volvió administrable, como una deuda que puede pagarse en plazos. Regresé a la caseta por la orilla del asfalto, con la linterna apagada y el radio mudo. Abrí con las llaves que no abren nada importante y, sin embargo, me salvaron un gesto. Me senté, escribí en la libreta palabras que no describen lo que pasó, pero dejan constancia de que estaba ahí. Huellas, ceniza, olor, ruido, hilo, colilla, voz. No agregué mi nombre dicho desde la oscuridad. A veces conviene no darles a las palabras la satisfacción de ocupar papel. Al amanecer, los corredores llegaron con su respiración de día, los puestos abrieron con olor a masa, la autopista volvió a sonar como cosa común. Fui a entregar el turno con las manos dóciles. Me preguntaron si todo bien. Dije que sí, que rondas normales. Me creyeron lo justo. El miedo que importa no necesita testigos. Volveré si me llaman, porque así se pagan cuentas. Y si vuelvo, no confiaré en el rumor de la autopista, ni en la cinta amarilla, ni en la rutina de los mapas. Confiaré en la cuerda tensa que a veces te salva. No responder cuando pronuncian tu nombre desde donde no ves.
no correr cuando te miden a 2 árboles, no olvidar que el bosque pequeño también tiene esquinas donde alguien espera con el reloj en contra tuyo. Si alguna vez te toca cubrir un turno así, recuerda esto y no lo discutas con nadie. Lo que más asusta no es la navaja que suena lejos, es el ritmo con que aprendes a obedecer sin que te lo pidan. Y ese ritmo, una vez que entra, tarda en irse más que cualquier noche. Si alguna vez sentiste que el aire te mira, no respires hondo. Así me atrapó a mí, entre árboles que no pedí y un silencio que eligió mi nombre sin conocerme. Salgo a correr temprano, como siempre, con la cabeza vacía y las piernas listas. Ajusco huele a frío honesto a esa hora. La ruta la conozco de memoria. Subo, giro, bajo, regreso. Nada de hazañas, solo el corazón marcando ritmo. Hoy me falla un cruce. Una vereda mínima se abre como si me invitara, y yo la tomo por flojera o por vanidad. Me digo que son unos metros y vuelvo. No vuelvo. 2 curvas después, el piso cambia. El camino de tierra se aprieta. El ruido de la ciudad se apaga. La luz se acomoda distinta. Me entra la primera idea sucia. Me salí sin permiso. Sigo corriendo porque parar de golpe se siente como confesar miedo. Bajo el ritmo. El reloj vibra en la muñeca, me avisa de algo que no leo. Lo toco y lo callo. No quiero números juzgándome. Las pisadas suenan más huecas, como si el suelo guardara secretos en las raíces. Quiero creer que es una variante de la ruta, que saldré más adelante a un camino con ciclistas y perros. Me obligo a imaginar un puesto de atole al final de la vereda. La imaginación se me queda corta. El bosque, pequeño según el mapa, me ensancha los pensamientos hasta que ninguno me queda cómodo. A los pocos minutos aparece el primer aviso. No hay insectos. No hay un zumbido, no hay un vuelo torpe. Solo mis zapatillas y mi respiración. El silencio, cuando se queda solo, se vuelve un animal delgado que se te sube al cuello. Trago saliva y me sabe a metal. Hago lo que hacen los necios. Aumento el paso. Es otra confesión. Doblo hacia una sombra que parece salida y encuentro otra vereda gemela que entra más. Ahí escucho un crujido suave atrás. No es rama al azar. Es peso. Es intención. Giro apenas la cabeza. Nada. Me digo que soy yo, que la zancada cambió. Doy otro paso. El crujido regresa, mínimo, al mismo tiempo que mi exhalación. Me reconoce. Lo reconozco. No grito, no pregunto. Aprendo el compás. El miedo real no llega con trompetas, llega con modales. Empieza acomodándote los hombros. Te pide por favor que levantes menos las rodillas. Te sugiere que no mires tanto a los costados. Obedezco sin darme cuenta. Bajo los brazos. Aplano la pisada. Intento que mi cuerpo parezca aburrido. El bosque no cree en ese teatro. Me manda un olor a cigarro viejo, apagado con saliva. Ese olor no vive en los pinos. Vive en gente que espera. Me baja la temperatura por dentro. Sé que debo volver sobre mis pasos. No lo hago. Volver sería admitir en voz alta que me están midiendo. Sigo hacia adelante por una franja de tierra menos pisada. El reloj vibra otra vez. Lo apago. Anoto mentalmente derecha, izquierda, derecha, por si la memoria decide ayudar. La memoria, cuando tiembla, se te pone en contra como una costilla mal soldada. El bosque del Ajusco no es grande aquí. Precisamente por eso asusta, porque la salida existe, pero no es tuya. Camino rápido sin correr. El crujido a mi espalda copia mi ritmo con una precisión que no es accidente. Pienso en el típico consejo de no hacer contacto visual.
Me río sin risa. ¿Con quién? Respiro por la nariz para que el ruido sea menor. El aire enfría demasiado. Me arde la garganta. Se cruza un claro mínimo. Me meto por ahí para obligar a que, si se acercan, se delaten en campo abierto. Nadie se acerca. En el borde, un tronco tiene una marca reciente de cuchillo. No la toco. Arriba, un pájaro que no conozco hace un sonido que se corta a la mitad, como si alguien lo hubiera apagado. El bosque se pone más silencioso para escucharme mejor. El silencio pesa. Es plomo fino bajo la piel. Decido hablar. No decir quién soy. No sirve. Digo en voz baja que salgo, que voy a la carretera, que regreso en línea recta. Lo digo como quien avisa para evitar un choque en esquina. El crujido hace una pausa y vuelve un poco más lejos, como si hubiera asentido. Me duele el estómago de entender ese gesto. Aprieto los labios para que el miedo no se me salga en palabras. Un trote a mi derecha, cortísimo, no de animal. 2 pasos, nada. 2 pasos, nada. Ensayo un giro suave hacia un camino que asciende. A mitad del giro, veo en el suelo un hilo transparente, bajito, amarrado a 2 ramas. Me detengo a un dedo. Hago un rodeo pequeño, sin mostrar prisa, como si estuviera evitando un charco. El bosque aprende que entiendo. Yo aprendo que alguien lo usa como tablero. Una voz dice mi nombre, no grita. Lo pronuncia como si me conociera de los calentamientos en alguna pista. Me entra una electricidad sucia detrás de las orejas. No contesto, no por valentía, por higiene. La voz repite mi nombre con otra entonación, como si fuera el de un niño. Me saca una memoria vieja que no necesito. Camino con la cara adelante, la mirada baja, los oídos abiertos. Si respondo, regalo distancia. El miedo se vuelve contable en gestos. Dejo de mirar el reloj, cierro un poco la mano, apoyo más el antepié, espero menos entre inhalación y exhalación. El bosque me imita por puro juego. El crujido aparece ahora a la izquierda, casi al alcance del brazo si atravesara la corteza. No atravieso nada. Sigo. En el pie derecho una piedra chiquita se mete y no me la saco. Parar sería ofrecer nuca. El camino se estrecha y se llena de agujas. Piso con cuidado. Me doy cuenta de que me alejé del único sonido humano de la mañana. Los primeros coches lejanos. Ahora solo existimos el bosque, mi cuerpo y alguien con paciencia. La paciencia ajena pesa más que la tuya. Gasta. Salgo a un claro donde han bebido y dejado basura. No es mucha. Suficiente para decir que aquí hubo gente de noche. Una colilla aplastada sin ceniza reciente. Un vaso con una mordida en el borde. Un alambre fino colgando de una rama baja. No hay prisa en esos restos. Hay costumbre. Me duele una palabra. Costumbre. La voz vuelve a usar mi nombre. Esta vez más cerca, como si mi oreja fuera micrófono. La pronuncian sin apodo, sin cariño, sin burla. Solo la sueltan y esperan. Quiero creer que es imaginación. No lo es. El propio cuerpo sabe cuándo le dirigen la palabra. Las piernas se me vuelven más pequeñas. Doy pasos cortos, exactos, como si caminara sobre reglas pintadas. Busco un obstáculo para pegar la espalda. Un tronco sirve. Me lo abrazo con el sudor. El bosque entonces cambia de idioma. Ya no cruje, respira. Una respiración ajustada, de 2 tiempos, que aprende la mía y la acompaña medio latido atrás. Eso me quiebra en partes que no conocía. Me planteo una mentira útil. Digo, con voz normal, que hay gente arriba, que escucho a otros corredores, que ya viene una patrulla por una denuncia de fogatas. Suelto palabras como anzuelos sin carnada. La respiración ajena se detiene.
Algo roza la corteza delante de mí, a la altura del pecho. Una palma, una manga áspera. Me prometo no levantar la mirada. No quiero cara. Una cara fabrica historia. No necesito historia. Necesito salida. Al lado de mi pie se mueve una sombra mínima. Es un insecto tardío o mi nervio. En el talón, un calambre se anuncia. Lo engaño apoyando el peso un poco adelante. Hago un inventario breve de mi cuerpo. Manos húmedas, cuello caliente, ojos secos, lengua pegada, estómago recogido. Quisiera llorar y no puedo. El miedo cuando sirve no deja lágrimas, deja matemáticas bajo la piel. Alguien chista con la lengua, una sola vez, seca. El bosque repite el eco como si fuera suyo. Ese sonido no es para mí, es para otro que no veo. Me diseño una ruta con palabras, bordeo este claro, subo por donde el piso no cede, me acerco a la línea donde quizá entre el rumor de una calle. Lo hago. Alguien me acompaña a la distancia exacta que no se llama cerca ni lejos, la distancia que te enseña a obedecer. Me topa un tronco caído con marcas viejas de machete. Subo por encima sin hacer ruido. Del otro lado, una bajada que lleva a un arroyo delgado. El agua canta bajito, con pudor. Ese sonido me arma. Donde hay agua hay salida. O eso quiero creer. Bajo con la punta del pie, tanteando. El crujido se queda arriba. No baja todavía. Me regalo 2 respiraciones sin testigo. El agua está fría y me muerde los tobillos como si me pidiera claves. No le doy ninguna. Sigo el cauce un tramo. El bosque se aligera lo suficiente para que pase un hilo de luz. No es alivio, es tentación. El miedo inteligente se disfraza de esperanza. No lo creo. Al otro lado del arroyo, 2 pisadas suaves dibujan barro nuevo y se interrumpen. No siguen. Como si alguien aprendiera a no dejar huella. Ese aprendizaje no se improvisa. El reloj vibra de nuevo. Esta vez no lo toco. Lo dejo que diga lo que quiera con su energía mema. Yo cuento con palabras. Un tramo, otro más. Atrás, un golpe en el tronco que dejé hace poco, una sola vez. No sé si me despiden o me nombran. Me prohíbo pensar que es una despedida. Los adiós en los bosques no existen. Existen las pausas. El cauce dobla hacia la izquierda y se apaga en piedras. Arriba, un claro muestra el cielo con nubes que no amenazan. Subo con cuidado, usando las manos lo justo. El pecho arde. El frío se me mete por una manga. La voz que dijo mi nombre ya no dice nada. Peor, cuando calla, la imaginación me presta su megáfono. Escucho una frase que no existe, promesas que nadie hizo. Me muerdo por dentro para dejar de fabricar fantasmas. No hay fantasmas aquí. Hay gente. En el claro hay una roca plana con marcas de soga. Viejas, no tanto. Me siento un segundo para fakear descanso, para forzar que, si alguien tiene plan, me lo muestre aquí. No lo muestran. Un pájaro se anima a probar un trino corto. Me aferro a ese trino como si fuera una cuerda hecha de aire. Me paro y sigo con la vista clavada en la franja entre troncos donde imagino una reja, una malla, un poste, cualquier señal de borde. El borde llega como llega el alivio, sin música. Es una brecha de tierra que sube a la derecha y baja a la izquierda. A lo lejos, muy abajo, un rumor de carros. Ese rumor no me quiere, pero me tolera. Elijo subir. Subo con cadencia mezquina, cuidando que el pie no diga más de la cuenta. A mitad de la subida, a mi espalda, una piedra rueda y se detiene. No fue mi pie, no fue el viento. Fue lo que estoy temiendo desde hace rato, paciencia que decide. Me giro sin brusquedad, no veo a nadie.
Veo troncos que ya conozco y sombras que ya aprendieron mi altura. Respiro un poco más fuerte a propósito, como si me delatara, para que crean que ya me ganaron. Me hago el cansado. Lo estoy, pero exagero. Del lado contrario, a la mitad de la ladera, el bosque suelta un crujido menos tímido, como quien se aclara la garganta. Me vuelvo a girar hacia arriba. No regalo cara, regalo espalda porque me conviene. Les digo que voy por donde quiero, no por donde quieren. En la cima de esa subida hay un poste viejo con una cinta de color deslavado. Es un resto de señal. Me da risa que me consuele. A la derecha, una vereda que parece camino de bicicletas. Tomo esa. Las llantas ajenas son más nobles que las botas desconocidas. A los pocos metros, una malla se insinúa detrás de las ramas. Oro puro. Me acerco. La malla está rota a la altura del muslo. Es salida para muchos. La cruzo con cuidado de no engancharme. Al otro lado, un camino de terracería trae el mundo de vuelta de a poquito. Me paro. Escucho. El bosque guarda silencio en bloque, como si aceptara que hoy no. No me confío. Sigo, sin correr, hacia donde suenan voces apagadas. Los cuerpos que escucho ya no miden, trabajan. Un perro aparece del lado del camino, me mira con esa pena simple de los perros que madrugan. Me olfatea el sudor y decide que no importo. Su cola se mueve apenas. Es el mejor saludo en días así. En un recodo, veo un puesto improvisado preparando café. Un hombre con gorra al revés limpia un comal sin prisa. Me acerco y pido agua. Me la da en una taza sin preguntar nada. Mira por encima de mi hombro a la malla. No comenta. Me pregunta si vengo de arriba. Digo que sí. Pregunta si me perdí. Digo que tomé mal una vereda. Asiente corto. Hay entendimientos que no necesitan firmas. El olor del café me baja la guardia y me sube el temblor. Apoyo la taza con cuidado para no chorrear. Un auto pasa con las luces bajas, sin placas delante. No se detiene. Sigo su camino con la mirada hasta que dobla y desaparece. En el suelo, una huella pequeña se borra con el polvo que levanta el viento. Mi nombre suena en mi cabeza sin dueño, como un eco que ya no tiene boca. Bebida terminada. Devuelvo la taza. Agradezco con la voz de siempre, esa que no quiere hablar del temblor de adentro. Tomo el camino hacia la carretera. El reloj vuelve a vibrar, ahora como si no hubiera pasado nada. Lo ignoro. El miedo se queda pegado como sudor que no se seca. No tiene escena, no tiene foto, no tiene final. Tiene continuidad. Camino por la orilla, con los árboles a mi derecha comportados como árboles, y a la izquierda el asfalto que promete cosas ordinarias. Hornos prendidos, niños con mochilas, gente que bosteza. Lo ordinario, de pronto, es lujo. Llego a la parte conocida de la ruta donde suelo estirar. No estiro. Me siento en una piedra como quien no quiere aprender otra lección hoy. Me alcanzo los cordones y los aprieto solo por hacer algo con las manos. Pienso en contar esto y sé que no sirve. No hay nada heroico, no hay nada explícito, solo un bosquecito y alguien con tiempo, y mi nombre lanzado despacio como carnada. En casa, más tarde, voy a decir que me cansé más que de costumbre. No será mentira. Voy a borrar del reloj la salida mala para que no me hable con su estadística idiota. Voy a mirar por la ventana cuando oscurezca y me va a entrar en la lengua el gusto del metal, como si el aire se acordara de otra respiración pegada a la mía. Va a pasar, se va a ir, y va a volver cuando vuelva a correr en la madrugada. Si alguna vez te metes por error en un bosque pequeño del Ajusco, no hables con la sombra como si fuera paisaje, no regales tu voz con tu nombre dentro, no corras para demostrar nada. Camina como si tuvieras todo el tiempo, aun cuando no lo tengas. Aprende a escuchar cuando una rama cruje por ti y cuando se rompe sola. Y si olfateas tabaco donde no debería,
Elige una dirección que no te haga interesante. A veces el miedo solo quiere medir si obedeces. Si no le das ese gusto, te suelta. No por piedad, por aburrimiento. Y créeme, aburrir al miedo es la única victoria que no se aplaude, pero te deja llegar a casa. Si quieres saber qué tan fácil es desaparecer, escucha esto con la luz apagada y no te muevas. Así me di cuenta de que el bosque te mide primero y luego decide. Salí a levantar muestras en un bosque pequeño de Tepoztlán con la prisa de quien quiere terminar antes de que el sol se ponga. Estudio biología, cargo tubos, etiquetas, una libreta, bolsas, frascos con alcohol, una cinta para medir cuadrados de suelo. Todo normal. El plan era sencillo: marcar sitios, tomar suelo y hojas, anotar coordenadas escritas y volver al camino principal. Lo he hecho muchas veces. Me lo repetí como rezo para que el miedo no encontrara hueco. El sendero se abrió fácil al principio. Oí pájaros, escuché el murmullo bajo de una acequia. Puse la cinta, demarqué un cuadro, olí la tierra húmeda, guardé el puño de hojas, anoté. Hice otro. La rutina cura. Hasta que dejó de curar. Me di cuenta cuando la acequia cayó de golpe. El ruido se fue como si alguien cerrara una llave. Me quedé con mi respiración y un silencio nuevo, grueso, que se pegó a la lengua como metal. Me forcé a seguir. Elegí otro punto. Mi mano tembló apenas al clavar la estaca. Dije que era el cansancio. Entonces sonó el primer crujido detrás de mí, leve, medido, el tipo de peso que no es rama suelta ni animal pequeño. No era grande, era deliberado. Yo no volteé. Aprendí que a veces mirar es entregar. Saqué la cuchara de muestreo como si fuera una excusa y hundí el metal en la tierra con calma fingida. El crujido se detuvo. La tierra olió a hierro viejo. Tragué saliva y me sabía a pila. No me vine sola. A esa hora, allá abajo, en la base, había 2 personas revisando ejemplares. Pero aquí arriba, entre troncos, estaba sola. Lo supe porque el bosque dejó de tener sonidos que no fueran míos. Guardé la muestra. Cerré el frasco con manos que no quería que pensaran. Marqué la bolsa con letra chiquita, como si escribir más despacio hiciera menos real el ruido de atrás. Hice como que hablaba por teléfono. Dije palabras al aire, nombres ficticios, tiempos falsos, una llegada inventada. Nadie contestó. El crujido tampoco. Caminé hacia otro punto con pasos que intentaban parecer aburridos. El cinturón de la mochila me rozó la cadera y me recordó que traía lo justo para trabajar y nada para defenderme que no fueran decisiones pequeñas. El olor llegó después. Tabaco barato apagado con saliva. Ese olor no vive en los pinos ni en las rocas. Ese olor viene con gente que espera. Se me enfrió el estómago. Guardé la cinta, levanté la mochila, me metí por una vereda lateral que conocía a medias. Si alguien estaba ahí, lo sabría pronto. Si no, el bosque me haría un favor. El segundo crujido sonó a la izquierda, a distancia de brazo. Fue como escuchar mi nombre sin oírlo. Bajé la vista. Sobre el suelo había un hilo transparente tendido a baja altura entre 2 raíces. No lo toqué. Lo rodeé con naturalidad, como quien esquiva un charco. No cedí la cabeza. Me dije una verdad que no te agranda, pero te ordena. Me están midiendo. Tomé otra muestra, más rápido. No cuidé la homogeneidad. No me importó. La libreta se manchó. El lápiz se quebró y escribí con la punta como pude. De pronto, un golpe seco contra un tronco a mi derecha. No fuerte, lo justo para decir aquí. Contesté con silencio. El miedo real tiene educación.
te ofrece la oportunidad de obedecer sin órdenes. Seguí. A veces la única defensa es deteriorar la expectativa del otro. Caminé sin atajos, dobladita la espalda, como si cargara más peso del que traía. El bosque, mientras tanto, ensayó su paciencia. Una respiración breve, copiada a la mía con medio latido de retraso. Un roce de tela áspera contra corteza. Un susurro de suela sobre hojas. Los animales no hacen eso con esa cadencia. La gente sí. Pensé en sacar el celular y fingir una ubicación. No había señal. Lo guardé sin hacer ruido. Me inventé una rutina en voz baja, como si hablara conmigo para no sentirme nueva en mi propia vida. El crujido detrás me dio la razón con un retraso que ya entendía. Querían que yo marcara el ritmo. Quien marca el ritmo, pierde. Apareció un claro pequeño, aplastado por pasos y por ruedas de bicicletas de montaña. Ahí elegí quedarme un minuto. Si iban a acercarse, que lo hicieran donde yo pudiera distinguir un cuerpo de un árbol. Abajo, en el borde, alguien dejó basura reciente, una envoltura con grasa, 2 colillas con ceniza aún pegada, una botella a medio tocar. La evidencia pesa más que la imaginación. Me dolió físicamente. Una voz dijo mi nombre. No gritó. Lo pronunció como quien te conoce de la facultad, limpio, sin apodo, con mi acento. El cuerpo sabe cuando el nombre entra de afuera. Las manos obedecieron antes que la cabeza. Se me cerraron y sentí mis uñas como si fueran ajenas. No contesté. Aprendí a no regalar mi voz. Si te oyen hablar, te oyen ceder. La voz repitió mi nombre con otra entonación, como llamando a un perro con paciencia. Algo en mí se dobló. Me estaba hiriendo el diminutivo que no usó. A veces el miedo no te golpea, te nombra con exactitud. Hice como que no era conmigo. Me agaché a atar la agujeta que no estaba suelta y conté respiraciones en palabras, no en cifras. Una, otra, otra. Alguien se movió un paso hacia mí. La tierra lo dijo. El radio de mano que nos prestan a veces vibró en la mochila. No para comunicar nada útil, solo para recordarme que existe. Lo prendí. Chisporroteó estática. Una voz que imitaba el tono de la coordinación dijo mi nombre y preguntó si estaba bien. No era la voz, era su sombra. Dije que sí, que acababa de terminar el sitio. Dije que iba hacia la vereda principal. Dije que había gente arriba, turistas tempranos. Mentí y me escuché mentir. Cerré el radio. El bosque respondió con pulcritud. Un chasquido metálico lejos, como una navaja que decide, una palmada suave contra un tronco, un soplido corto que no era viento. Me aparté del claro por una barranquita amable, bajé despacio, puse el pie entero a propósito para no quebrar ramas que dijeran aquí. La respiración ajena me siguió con su medio latido de atraso. No quería alcanzarme. Quería ser constante. Crucé un hilo de agua, nada profundo. Mis botas se mojarían si me apuraba. No me apuré. Las piedras tenían un verdín que resbalaba y un orden que no era natural. Alguien había colocado 2 donde no servían para nada más que para hacerte tropezar. Las esquivé como quien conoce su propia torpeza. Al otro lado, la vereda se dividía en 2. Tomé la de la derecha porque olía a humo viejo. Preferí lo que habla a lo que calla. La vereda terminó en un cerco de alambre que separaba el bosque de un terreno con malla. La malla tenía una rotura a la altura del muslo, hecha con manos, no con animales. Dudé. Si la cruzaba, salía a un camino con casas dispersas y perros. Si no la cruzaba, me quedaba en la medida del bosque. El miedo no decide por ti, te empuja a elegir mal. Crucé con cuidado de no enganchar la mochila. Del otro lado, el mundo sonó distinto, igual de peligroso, pero con otra gramática. Un perro ladró a lo lejos.
2 veces, con esa indecisión de perro que aún no elige si negociar o alertar. Lo agradecí sin sonrisa. Avancé por el borde del terreno con la cabeza baja. De pronto, un auto en la parte alta apagó sus luces y se quedó. No se acercó, no se fue, estuvo. Eso alcanza para desordenarte el diafragma. Yo seguí, como quien apenas se debe a su propio horario. La voz no volvió a decir mi nombre. Peor, el silencio se instaló con disciplina. Alcancé una casa con portón de lámina. No toqué. Era demasiado temprano para pedir nada que no fuera sospechoso. A la izquierda, más malla, otro hueco, un camino de terracería. Elegí ese, lenta, como si mis rodillas me dictaran un ensayo. El auto sin luces siguió inmóvil. No era una noticia, era un dato. Me aferré a esa diferencia para no romperme. El camino se elevó, después bajó. En la bajada olía a leña reciente. Una mujer barrió el frente con una escoba de palma sin verme. O me vio y prefirió no verme. Bajó la cabeza cuando pasé. Entendí ese gesto. Aquí se aprende a medir sin medir. No le pedí ayuda. Hubiera sido una traición al poco resguardo que tenía. Seguí como si tuviera prisa de cosas normales. En la curva siguiente, otro hilo transparente cruzaba a baja altura entre 2 postes. Corto, traicionero, innecesario para quien no esté midiendo. Lo salté sin teatrillo. A 3 pasos, una colilla en el suelo, fresca. No la pisé. Aparté la vista. La molestia concreta de ver me estorbaba más que la incertidumbre. Volví a colocar la cinta de medición, como si necesitara tomar una última muestra. No la tomé. La dejé en el suelo como a un animal dormido. Si alguien me miraba, vería a una estudiante torpe, no a una presa consciente. El celular vibró. Un mensaje sin señal se quedó colgando. Era inútil. El bosque es mejor que los teléfonos. Guardé el aparato como quien guarda una mentira. La mochila pesó de pronto como si trajera piedras. El miedo hace densas las cosas. Respiré por la nariz y la garganta me ardió. Masticaba aire con limaduras. Me obligué a pensar en mi profesora diciendo que el muestreo no se discute, se repite. Yo repetí pasos hacia el lado donde el suelo se endurecía. La vereda devolvió el golpe con un tramo de tierra limpia, apisonada por llantas. Oro. El tramo desembocó en un claro con troncos cortados para sentarse. En uno, una marca de cuchillo con letras. No las leí. Crear historia en tu cabeza es abrirle una puerta a alguien que no invitaste. Fui hacia la derecha, donde un poste sin vida tenía un clavo oxidado. El bosque ofreció otro chasquido cuidadoso, como el dedo de alguien practicando la impaciencia. No miré. Guardé el cuello en los hombros. Supe que, si corría, me partía el equilibrio y perdía la única ventaja: elegir cada paso. Oí voces humanas a lo lejos, no arriba, hacia la carretera vieja. No eran sirenas ni risas. Eran voces de gente armando un puesto, acomodando tablones. Nada heroico. Vida. Fui hacia allá con ritmo normal, nada de zigzags, nada de doble mirada. Atrás, el silencio se volvió menos compacto, como si alguien hubiera decidido que mi cansancio ya era suficiente para aprender obediencia. La obediencia no necesita órdenes, necesita cansancio. Antes de salir, el bosque me dio una última lección. A la orilla del camino, un tronco a media altura tenía una astilla nueva, recién arrancada. Alguien pasó hace nada. No me importó saber si fue quien decía mi nombre. Me importó la dirección. No la tenían. Yo la recuperé ahí, en ese detalle que no pedía inventario. Llegué a la carretera vieja con el corazón torpe y las manos húmedas. Un puesto improvisado humeaba tortillas.
El hombre que atendía me midió en silencio y me ofreció agua. Dije que sí con una voz que no me pertenecía del todo. Miró detrás de mí con un gesto que entendí sin palabras. No comentó. Nadie comentó. Eso también salva. Me senté en una piedra y aflojé el cinturón de la mochila para que el temblor se notara menos. Tomé el agua como quien acepta una cuerda. A mi derecha, un auto pasó con las luces bajas. No se detuvo. A mi izquierda, alguien arrastró una caja. El mundo seguía su trabajo. En mi lengua persistía el gusto a metal, el sabor de haber sostenido el silencio con los dientes. Caminé de regreso a la base. Entregué frascos con etiqueta desigual, bolsas con tierra que ya no me importaba si representaban bien un transecto. Anoté en la libreta lo que se puede anotar sin parecer otra cosa. Cierre de acequia, olores extraños, hilos a baja altura, colillas recientes, marcas en troncos, crujidos medidos, voz que nombra. No escribí mi nombre completo. No regalé esa pieza al papel. Cuando me preguntaron cómo me fue, dije que bien, que el bosque estaba más seco, que encontré un par de sitios con basura reciente, que había que notificar al municipio para limpieza. Me escuché como quien miente sin vergüenza por necesidad. La necesidad aquí es dormir esta noche. La verdad, a veces, no ayuda. Durante la tarde, mientras lavábamos material, se me atascó una imagen que no vi. La boca que dijo mi nombre, la mano que golpeó el tronco, el ojo que midió mi paso. No la quise fabricar, la fabriqué igual. La cabeza es desobediente con lo que te asusta. Me repetí en voz alta 3 reglas que no son de manual pero deberían. No cedas tu voz. No te detengas a mirar lo que quiere que mires. No cuentes pasos en cifras cuando el miedo quiere sumarte. Al anochecer, un mensaje de la profesora preguntó por los conjuntos de muestras. Contesté con frases cortas y agradecí el trabajo. No agregué nada. Las historias se gastan cuando las haces largas sin utilidad. Esta no se gasta. Vuelve cuando cierro los ojos y el aire del cuarto, por un segundo, deja de sonar como aire y suena como alguien practicando mi respiración, medio latido atrás. Mañana debo subir otra vez con otro equipo. No quiero. Iré igual, con la misma cinta, la misma libreta, los mismos frascos. Haré lo que sé, medir y guardar. Pero ahora sé otra cosa. El bosque pequeño no necesita fantasmas para convertirte en objeto. Le basta con personas con tiempo. Y el tiempo, ahí arriba, no pasa, se afila. Si alguna vez te toca levantar muestras en Tepoztlán y te falla la acequia y el silencio se te pega en la lengua, no regales tu nombre. No expliques. No corras por orgullo. Rodea los hilos como si siempre hubieran estado. Deja que el miedo crea que te aburres. A veces se va por puro tedio, a veces no. Ese es el trato. Volver entera no es una proeza, es una decisión repetida muchas veces sin testigos. Yo sigo etiquetando frascos con letra apretada. Sigo numerando con palabras para no ver cifras que me persigan. Sigo evitando los atajos que se abren como invitaciones. Y cuando alguien me pregunta por qué camino con los hombros un poco arriba, digo que es el frío. No es el frío. Es el recuerdo de la voz que pronunció mi nombre como si fuera suyo. Ese recuerdo no se desecha como una envoltura. Se guarda doblado, para que la próxima vez, cuando el bosque cierre la llave del ruido, mi cuerpo no tarde tanto en entender que obedecer sin órdenes es la forma más silenciosa de perderse. Y yo, por ahora, prefiero perder muestras a perderme yo. Si vas a quedarte, afloja la mandíbula y escucha como si fueras tú el que pedalea. El miedo entra por el oído antes que por la ruta.
Salí temprano a rodar por Tapalpa, con el cuerpo ligero y la cabeza sin ruido. La tierra estaba húmeda, el aire frío me limpiaba los pulmones y el bosque pequeño, a un costado del camino, parecía un respiro tentador. Un atajo, pensé. Entré. No porque hiciera falta, sino porque creí que conocía suficientes veredas como para jugar con el mapa sin consecuencias. La rueda delantera mordió pinocha y el sonido cambió. Dejé que el ritmo me llevara. Mantuve la vista un poco más lejos de lo normal, ese modo de ver que te evita piedras. A los pocos metros, el ruido de la carretera se apagó como si alguien bajara un volumen hasta el fondo. Me quedé con el crujido de mis llantas, mi respiración y ese silencio ancho que parece elegirte. Seguí. Era apenas un bosque chico. Lo cruzaría sin apretar. El primer aviso llegó con un olor ajeno, tabaco apagado con saliva. Ese olor no nace de los árboles. El estómago se me cerró como una mano. No frené. En el monte, frenar dice más que avanzar. Bajé una marcha para ganar tracción sin parecer nervioso. Me repetí en voz baja que eran campesinos madrugadores, que no era nada. La voz sonó a alguien que intenta convencer a otro. El sendero se estrechó hasta hacerme rozar los manubrios con ramas húmedas. Torcí apenas para no enredarme. Cuando miré al suelo, vi un hilo casi invisible atado entre dos raíces, a la altura de los ejes. No era casual. Lo esquivé con una curva suave, la clase de curva que no confiesa que has visto algo. A los pocos segundos apareció otro hilo, más arriba. También lo rodeé. El bosque me marcaba que ya no era paisaje, era tablero. Respiré por la nariz para no hacer ruido. El sudor empezó a saber a metal. Subí una pequeña loma y, al bajar, escuché el primer crujido atrás, no de animal. Era un peso cuidado, humano, probando el suelo para no delatarse. Mantuve cadencia y mirada al frente. El crujido cayó cuando yo callé. Volvió cuando yo volví a pedalear. Aprendió mi ritmo sin pedir permiso. El miedo real no grita, imita. Dije en voz baja que iba saliendo, que me iba a la brecha, que nos veíamos allá abajo. Lo dije sin destinatario, como quien avisa antes de doblar una esquina ciega. Nadie contestó. El bosque respondió con un golpe seco contra un tronco, a mi derecha, lo bastante cerca para que mi espalda lo entendiera. No era amenaza, era registro. Me estaban tomando medida. No apreté. Giré hacia una vereda más abierta que recordaba de otras rodadas. Ahí el suelo tenía huellas recientes de llanta angosta, bicis de gente que no pedalea por afición. Las marcas desaparecían de pronto, reaparecían más adelante, como si las hubieran borrado y dibujado a voluntad. El manillar me tembló un poco, y no por piedras. Le hablé a la bici como si fuera un animal tímido. Le dije que seguíamos, que no hiciera ruido. Una mentira útil. En un claro pequeño, vi cenizas dispersas y un círculo de piedras que no pertenecían a ese lugar. El olor a cigarro volvió, más cerca, mezclado con otro olor agrio, como ropa guardada y sudor antiguo. Ajusté el casco por hacer algo con las manos. No quería dar la vuelta. Volver por donde ya saben que pasaste es ofrecerles tu nuca. Preferí doblar hacia donde se oía una acequia, aunque no la viera. El agua, me dije, trae gente. Otra mentira. El bosque redujo su inventario de sonidos hasta dejarme con el eco de mis propios dientes. Al fondo, un motor encendió y se apagó como una tos contenida. No cerca, pero suficiente para estar dentro de mi mapa. Bajé el centro de gravedad, solté un poco los frenos y me dejé ir con cálculo mezquino. Entre troncos, a media altura, había otra cuerda casi transparente. Pasé por debajo agachando la espalda y apretando los codos. Sentí como rocé apenas el plástico.
El roce fue un comentario, no un accidente. Quise creer que se trataba de asustar, que alguien quería practicar con mi miedo. El miedo, cuando es de práctica, huele a teatro. Este número, pesaba con paciencia. Detrás, un chasquido metálico, lejos, y legó como el cierre de una navaja que no se muestra. Apreté los labios para que no se me escapara el nombre de nadie. El bosque no necesitaba saber cómo me llamo. A veces basta con saber cómo respiras. El camino se inclinó y entré a una bajada sin ver el final. Fue alivio sentir la bici viva, obediente. A mitad, una piedra suelta rodó en paralelo a mi rueda, demasiado cerca y demasiado sincronizada. No fui yo. Mantuve línea. La piedra se detuvo como si la mano que la soltó estuviera calculando mi reacción. Apreté los puños hasta que me dolieron. Seguí. La vereda se convirtió en túnel de pinos y sombra, un pasillo donde no conviene caer. Bajé el asiento un poco, por si tenía que meter la bici entre dos troncos rápido. El crujido, mi sombra dura, se movía al ritmo exacto de mi pedaleo. No aceleraba para alcanzarme. No se quedaba, me acompañaba. La compañía sin rostro es la forma más barata de control. Pensé en fingir una llamada. Saqué el celular con la mano izquierda, sin perder línea, sin señal. Lo guardé, manteniendo la pantalla apagada. No quería una luz diciéndole a alguien dónde estaba mi cara. Voy saliendo, dije en voz baja a nadie. El bosque devolvió mi susurro con una respiración que no era mía, medio latido detrás. Esa imitación se me metió por la espalda como si tuviera filo. Doblé hacia un claro donde la tierra estaba apisonada. Me bajé de la bici con una naturalidad que no sentía. La cargué por la horquilla y caminé 3 pasos, como quien decide estirar. Si iban a acercarse, que lo hicieran con mis manos libres. Nadie apareció. A mi izquierda, un tronco con marcas de navaja recientes me enseñó letras que no quise leer. A mi derecha, una bolsa arrugada y una colilla húmeda me dijeron que no me estaba imaginando nada. La evidencia es el peor espejo. Volví a montar. El pedal izquierdo chasqueó. No por desgaste. Chasqueó como si alguien quisiera que yo lo oyera. Me lo tragué. Seguí por un sendero que subía suave, rumbo a una línea de luz pálida. No era salida, era un claro más alto. En el borde, alguien había tendido una cuerda baja desde una rama, distinta a las del suelo. No me detuve a entender su mecanismo. La rodeé y, por primera vez en toda la mañana, deseé caerme. Un rasponcito, un golpe real, algo concreto que me sacara de ese cálculo ajeno. No me caí. El miedo prefirió mantenerme entero para jugar mejor. De entre los árboles, una voz dijo mi nombre. No lo gritó. Lo dejó caer como si me invitara a una charla sobre rutas. El cuerpo reconoció el llamado antes que la cabeza. No contesté. Si contestas, dices más de lo que crees. La voz repitió mi nombre con otra música, sin apodo, limpia. Le siguió un golpe mínimo contra madera, la clase de toque que usan para advertirse entre ellos sin hacer ruido. Yo seguí, con el manubrio recto y la vista a la salida que no existía. El terreno pidió fuerza y la bici lo supo. Pedaleé con cadencia baja, mordiendo suelo, midiendo respiraciones. Detrás, un paso humano subía paralelo, ni cerca ni lejos. Quise pensar que era uno solo. El oído me negó el consuelo. Eran 2, quizá 3. No los vi. No hacen falta ojos cuando el aire se te organiza por gentes. Entré a un paso estrecho entre piedra y tronco. Si venían, tendrían que elegir por dónde. El miedo me agarró la nuca para que no mirara atrás. Obedecí. No por valentía, por instinto. Mirar es regalarles tu rostro.
En la salida del paso, un claro mostró marcas de llantas viejas de camioneta y una huella fresca de bota. No enorme, no pequeña. Precisa. El bosque parecía haber sido ordenado por alguien con tiempo. El motor volvió a toser lejos. Como un recordatorio. No necesitaba acercarse. Era suficiente con que existiera. Me dije que, si alcanzaba a oír perros o voces, cambiaría mi postura. Me dije que al final de esa vereda debía estar la carretera vieja. Me dije muchas cosas. La bici respondió con lo único que sabía hacer: avanzar. El sendero bajó de golpe, una barranquita corta con tierra floja. Solté freno de atrás, dejé que la rueda buscara su línea, no quise corregir a destiempo. En la base, una tabla cruzaba la vereda. Freno suave, peso atrás, supero. La tabla no se movió. No estaba ahí para mí. Estaba instalada para otros, de otras horas. El bosque me dejó esa idea como una astilla bajo la uña. Volví a oler cigarro. No nuevo. Viejo, pegado a tela. La respiración ajena se me montó medio compás en la nuca y se sostuvo ahí con un oficio que no se aprende en una noche. Empecé a odiar la forma en que mi pecho marcaba el ritmo para alguien más. Subí otra loma. El bosque dejó de respirar conmigo. Peor, se cayó. El silencio total del monte no anuncia alivio. Anuncia decisión. El claro siguiente tenía una mesa de madera tosca, de esas que usan para comer carne los fines de semana. Estaba vacía, pero las marcas recientes en la superficie contaban su historia con claridad. Pasé sin tocar. A la derecha, una malla de alambre apareció entre las ramas como una promesa desganada. El hueco a media altura hablaba el idioma exacto de la salida. No corrí hacia él. Caminé. Hice que la bicicleta pesara. Antes de cruzar, el bosque ensayó un último acto. Una voz distinta pronunció mi nombre desde muy cerca, como si mi casco tuviera un micrófono. No dijo nada más. Solo el nombre. El impulso de contestar se me subió a la lengua. Lo bajé con fuerza. Pasé por el hueco, la malla me raspó el hombro y además del raspón me regaló una noticia concreta. Afuera olía a leña reciente, a café, a pan. Gente de verdad, con horarios y hombros caídos. Salía un camino de terracería que enfilaba a casas desperdigadas. Un perro flaco me vio y no ladró. Pareció pensar, me dejó pasar. A la distancia, un auto sin placas se asomó a la curva, apagó luces, esperó un momento que me duró demasiado, encendió y se fue como si recordara otra cita. No aceleré. En estos lugares, acelerar es un testimonio que te incrimina. En la primera casa había un hombre barriendo frente. No me miró, o me miró como si no quisiera participar. Le pedí agua con una voz que me resultó extraña y me señaló una jarra como quien señala el clima. Bebí sin tragar ruido. Él levantó la vista por encima de mi hombro, hacia el hueco de la malla, y bajó la cabeza de nuevo. No me dijo nada. Me salvó eso, la costumbre de no preguntar. Volví a montar y seguí el camino hacia la carretera vieja. Las manos me temblaban más en llano que en bajada. Cuando el asfalto apareció, no sonó a victoria, sonó a horario. En la orilla, un puesto improvisado calentaba tortillas. El vapor olía a normalidad. Me aferré a ese olor como quien se cuelga de una cuerda puesta a mitad del río. Paré sin desmontar. Pedí otra agua. El hombre del puesto me la alcanzó y me preguntó si venía de arriba. Dije que sí, de un atajo mal tomado. Sonrió sin dientes y dijo que pasa mucho. Esa frase común me sostuvo más que cualquier consejo. No miré atrás, no quise darle a mi memoria una figura concreta. La memoria con cara es una trampa. La llenas de rasgos y te acompaña a dormir. Preferí quedarme con la idea exacta del miedo.
Gente con tiempo, cuerdas bajas, respiraciones que aprenden la tuya, una voz que practica tu nombre hasta que te suena a propio desde otra boca. Regresé a la plaza como si hubiera cumplido una ruta normal. Nadie me midió la cara. Me preguntaron qué tal estuvo la rodada y dije que buena, que me metía sombra para acortar. Reí por cortesía. Por dentro, todavía estaba ahí la cuerda rozándome los ejes, el golpe seco en tronco marcando mis decisiones, el motor que se encendía y apagaba para recordarme que no siempre te persiguen con prisa. A veces te acompañan con paciencia. Guardé la bici y me lavé las manos más de lo necesario, como si la pinocha tuviera idioma. En la noche, al cerrar los ojos, mi nombre volvió a sonar sin dueño, y mi pecho respondió con medio latido de retraso, el eco exacto de la mañana. Me lo quité pensando en cosas bobas, en comida, en trabajo, en llantas que necesitan aire. Me dormí tarde. Me desperté temprano, con una decisión que no admite aplausos. Seguiré montando, pero no confundiré un atajo con una idea brillante. Los atajos del monte no ahorran nada, cobran otra moneda. Si un día te metes con tu bici por el bosque pequeño de Tapalpa, no regales tu voz. No roces cuerdas como si fueran ramas. No confundas silencio con seguridad. No mires atrás para buscar cara. El miedo prefiere que tú la inventes. Pedalea como si tuvieras tiempo y elige salidas que huelan a pan, a leña, a perros con sueño. Si escuchas tu nombre desde un árbol, no contestes, no aceleres, no abras la boca para explicar. El miedo de verdad no quiere convencerte, quiere que te acostumbres a obedecer. Y obedecer sin órdenes es más fácil de lo que parece cuando tus llantas suenan solas y el bosque ya aprendió cómo respiras. Lo digo sin drama. Hoy me dejaron ir. No por mí, porque a veces la paciencia pierde interés cuando no le das el gusto de tropezar en el punto exacto. Mañana la ruta volverá a invitarme con su sombra corta y su promesa de ahorro. La voy a escuchar y la voy a negar con una sonrisa pequeña. El miedo no se vence, se aburre, y aburrirlo en estos caminos vale más que cualquier trofeo. Si te quedas, respira bajito y no intentes tragar saliva. En el silencio se oye más grande, y eso fue lo primero que me rompió cuando la señal se fue y descubrí que no estaba solo, aunque no viera a nadie. Soy repartidor. Conozco atajos y mentiras que el mapa cuenta para que te animes. Esa tarde bordeé Xalapa hasta que la ciudad se volvió lodo amable y arbustos que prometen sombra. La aplicación iba fina y de repente quedó congelada, como un ojo que decide no parpadear. El punto azul se plantó en medio de un bosque chico que yo siempre había pasado de largo. Me quedé con un volante tibio, el motor en reposo y una certeza nueva. El aire me oía. Apagué el estéreo. Bajé la ventanilla como si la piel de la cabina me quitara oído. Levanté el teléfono buscando barras que no llegaron. Lo moví arriba, lo moví al frente, lo moví como se mueve una plegaria torpe. Nada. El bosque me devolvió un silencio grueso, con sabor a metal. A la izquierda, hojas húmedas. A la derecha, un camino que se apretaba sin vergüenza. Adelante, una curva con barro cansado. Detrás, una recta de la que ya no confiaba. El primer toque llegó como un dedo niño. Toc, suave, en la lámina trasera. No brinca nadie por un toc. Hice como que revisaba guías. Otro toc, ahora un poco más arriba, como uña con paciencia. Me dije ramas. Me dije fruto. Me dije cualquier cosa. Bajé el seguro del instinto y subí el vidrio. Ese ruido me delató. Una miga de risa casi se me sale. La tragué con sabor de pila.
Metí primera con cariño. La camioneta se movió como si dudara de mi decisión. Las ramas rascaron los costados con esa cortesía cruel que te recuerda lo blando que eres. A los pocos metros, la rueda delantera quiso morder una piedra colocada junto a la válvula. No la perforó, pero me habló. Frené con respeto. Bajé. El aire olía a tierra mojada sin ganas. Saqué la piedra con el pie y la pateé al monte. Subí. Cerré. Tercer toc, esta vez en el vidrio del copiloto, apenas una moneda. No era viento. El viento no te copia el pulso. Probé la radio del trabajo. Estática con dientes. Dije mi nombre y colonia. La estática me devolvió mi nombre hecho trizas, como si alguien por ahí practicara mi voz. Apagué. Usé la bocina de la aplicación para mandar audio sin datos. Pitó como sí, y luego nada. Pensé en el claxon. Pensé en un regreso lento. Pensé que pensar era perder. Avancé. El camino se hizo vereda y la vereda se hizo pasillo. A los lados, troncos con una paciencia vieja. Ahí sentí el olor que no debía. Tabaco barato apagado con saliva. Ese olor no pertenece a los árboles. Es de quienes esperan. El estómago se me hizo un puño mojado. Dije en voz conversación que estaba saliendo, que en breve regresaba, que ya me oían. Nadie me oía. A veces fingir audiencia hace que la boca recuerde el tamaño. El golpe cambió de lugar. Llegó al piso. Piedras que rodaban junto a mis llantas como si tuvieran dueño. No miré. Mirar ya era un lujo. El lodo cambió de tono. La camioneta pidió manos finas. Subí un poco la velocidad para que la duda no se notara. La duda es una luz encendida en casa ajena. Entré a un claro pequeño. Huellas recientes de llanta ancha, ordenadas, sin desorden de aventura. A la derecha, un tronco con corte fresco. A la izquierda, un alambre bajo, tenso, invisible si vienes con la cabeza en otra cosa. Frené apenas. Rodeé como quien esquiva un charco. El alambre vibró más de lo que dicta el mundo. No toqué bocina. No di marcha atrás. Seguí. El teléfono vibró con un aviso muerto. Un mensaje sin entrar dejó en la pantalla una sombra de promesa. Lo miré como se mira el correo que se pierde. Detrás, 3 toques iguales, medidos, con la pausa clínica de quien te cuenta el pulso. El miedo real no tumba la puerta, te mide hasta que abres. Yo no abrí. Apreté los dientes. El sabor me dijo pila otra vez. El bosque chico me hizo su juego de manos. A ratos, silencio total. A ratos, costura de ruido mínimo que no alcanza para nombrar. A ratos, un chasquido metálico lejos, como navaja que decide sin querer atención. Respiré menos para que el pecho no traicionara. Bajé la música que no estaba. Prendí el aire y lo apagué. Todo gesto hacía ruido. Un golpe más educado en la defensa me dijo que había otro lado. No era un alguien único. Eran 2. Quizá 3. Lo supe por la desincronía perfecta. Mientras uno marcaba mi avance, el otro respiraba medio compás detrás. La imitación es control. Me descolgó la nuca. Dije, con la voz que uso para trámites, que iba a detenerme para verificar carga. Lo dije para arriba, para el techo, para mi lengua. No me detuve. La camioneta entendió que esa voz organizaba realidad y obedeció sin que yo creyera. El camino se abrió lo justo para tender una cuerda pálida a media altura entre 2 troncos. Agaché el cuerpo sobre el volante, dejé pasar el plástico como si no lo hubiera visto. Lo rocé apenas. El roce se sintió como un comentario. Te tengo. A los segundos, un golpe en un tronco respondió con la misma educación. Inventario, no amenaza. Me sudaron las palmas. La piel hizo su propio informe. Imaginé bajar y salir corriendo con la llave en el bolsillo.
dejar la camioneta abierta, las luces, los papeles en el asiento, todo a la vista. La imagen tenía trampa. El cuerpo fuera del metal suena a rendición. Me quedé adentro, con el miedo sentándose en el asiento de atrás, pateando el respaldo cada tanto con un dedo chico. La vereda cambió y el aire me llevó olor de pan lejano. Eso me sostuvo una línea. Donde hay pan, hay gente, y donde hay gente hay ojos que todavía no aprendieron a mentir. Seguí hacia el olor, que subía y bajaba como un mercado triste. Detrás, los pasos no apuraron. Me acompañaron con la devoción de quien ha practicado esto muchas veces. No querían alcanzarme. Querían que yo eligiera mal. El motor tosió como viejo. Lo apagué y lo encendí para ganar un segundo de silencio. Ahí escuché la respiración ajena con nitidez de aguja. 2 tiempos, contenida, afinada al mío con medio latido de retraso. Ese eco me quebró mejor que cualquier grito. Pensé en hablarle a mi padre para oír una voz que me diera tiempo. No había señal. Saqué el teléfono igual. Lo miré sin verlo. Lo guardé para que no me delatara una luz. Encontré un portón de madera con cadenas sin candado. Esas cadenas se abren con manos que saben. Yo no toqué. Apreté un giro y cometí el error de cualquier novato. Pasé a medio metro del borde donde alguien esperaba que yo pasara. La lámina hizo un ruido honesto y me odié por regalárselo. Maniobré sin prisa. Segunda vuelta. Tercer ajuste. La camioneta apuntó al regreso. Toque suave en la defensa. Mismo punto. Calibración. Alguien sonrió sin dientes, y yo lo supe sin ver. Llovizna. Gotas justas para borrar huellas, no para detener a nadie. La bocina, por falso contacto, soltó un pitido mínimo. Quise arrancármela con la mano. Me contuve. Del lado del copiloto, una tela rozó el vidrio sin cara. Fue un medio segundo. Fue suficiente. El cuerpo quiso hacer ruido. La boca prefirió quedarse con su pila. Me hice lento. Aprendí esto tarde. La impaciencia ajena usa tu prisa como cuerda. Si te haces lento sin quedarte, aburres. Aburrir es estrategia fea pero efectiva. Oí un perro lejos, uno solo, timorato. Era idioma humano. La respiración de atrás se movió medio compás. Aproveché ese descuido para comer metros como migajas. En una curva, el barro guardaba huellas antiguas, profundas. Las pisé como pisas los pasos de otro para no hundirte. El miedo se volvió oficio. Me puse a enumerar decisiones con palabras para no invocar cifras. Avanzar, girar poco, evitar tronco, no mirar, no hablar, respirar, continuar. Lo repetí con la fe barata de quien necesita suelo en la lengua. La cuerda siguiente no estaba a media altura. Estaba abajo, ras de llanta. La vi tarde y frené con pesar. Vibró como un nervio vivo sin que la tocara. La esquivé con la rueda pegada al borde y el aliento pegado al paladar. Tras esquivarla, alguien golpeó madera una vez, insignia sonora de presente. No respondí. Respondí con motor. El bosque cambió su guión. Dejó de tocar la lámina y empezó a mover piedras a mi lado. A ratos una, a ratos dos, siempre a distancia precisa. No había error. No había torpeza. Había oficio. Pensé en el consejo de un viejo que me enseñó rutas. Cuando te midan, no regales tu nombre. Tu voz es más cara que tu carga. No dije mi nombre. No dije mi calle. Dije nada. Un claro apareció y, en una mesa tosca, vi marcas recientes de cuchillo. No leí letras. Las letras se quedan a dormir.
Pasé sin tocar. A la derecha, malla, un hueco a la altura de la rodilla. Salida de pobres y entrada de pacientes. Ese hueco invitaba demasiado. Dudé. El miedo empujó hacia el hueco con su mano de aire. La prudencia dijo que el hueco también era escenario ajeno. Elegí la vereda que olía a leña reciente. El miedo no se ofendió. Se reacomodó. El teléfono respiró una rayita. Un mensaje entró y se fue. Apenas un «todo bien» que me supo a burla del universo. No respondí. Si decía sí, mentía. Si decía no, abría una puerta. Guardé el aparato como quien guarda un cuchillo sin filo. Entonces escuché mi nombre. No gritado, pronunciado con naturalidad de barrio. Exacto, sin apodo. La piel sabe cuando te llaman de verdad. Se te acomodan los músculos sin tu permiso. No contesté. Repetir mi nombre a solas me pareció una traición. La voz usó otra entonación, como quien llama a un perro. Me carcajeé por dentro sin humor, para que la cara no traicionara. La boca hizo fuerza para seguir cerrada. Al frente, la vereda se alzó en un lomo tímido. Lo subí con caja baja y la fe de que arriba habría ruido humano. No lo hubo. Hubo un poste viejo, una cinta deslavada y el mismo silencio con hambre. A la izquierda, una ruta de bicicletas con huellas recientes. Las llantas ajenas honestas me salvaron. Seguí su cauce, que a ratos se perdía y a ratos resurgía, como si alguien las borrara por gusto. El bosque jugaba con la tinta de las ruedas. Yo me colgué de la parte que no alcanzaron a borrar. Motor del que no veía, tosió otra vez muy lejos, como diciendo, sigo aquí. No necesitaba acercarse. Con existir, bastaba. En la bajada siguiente, vi la luz pálida de una casa muy al fondo. No era promesa, era anzuelo. Fui igual, por falta de mejores religiones. Antes de llegar, una voz distinta, más cerca, volvió a decir mi nombre con una calma que me pareció trabajo. Tuve el impulso estúpido de pedir tiempo. Me mordí la lengua. El sabor a pila me devolvió al asiento. La malla reapareció, ahora del lado correcto. Otro hueco, nuevo, con alambres aún doblados. Crucé. La malla me raspó el hombro y me dolió como si el bosque me dejara recibo. Afuera, terracería ancha, casas desperdigadas, perros con sueño. Un perro me miró y no ladró. Me adoptó por un minuto con su indiferencia. Eso me sostuvo. Un auto sin placas cruzó la curva con luces bajas. No se detuvo. No aceleró. Pasó. Me aprendí ese verbo como si me fuera a dar de comer. Pasar. Necesitaba que pasaran las cosas. Un hombre con gorra barrió el frente de su casa y levantó la vista un segundo. Me hizo un gesto corto con la barbilla, como quien señala dirección sin firmar nada. Seguí el gesto. El gesto me sostuvo como una cuerda de plástico. Apareció asfalto. Olía a llanta tibia y agua vieja. Detuve la camioneta en una entrada de brecha. Apagué el motor como si con eso cortara hilos invisibles. La pierna me tembló sin pedir opinión. La callé pisando y soltando el pedal con ritmo de mentira. El teléfono agarró 2 rayas. Entraron mensajes viejos que ahora eran decorado. No llamé. La voz debía quedarse adentro. Fui al primer puesto de café. La lámina sudaba, la olla daba un vapor que parecía perdón. Pedí una taza. El señor me la sirvió sin querer saber. Miró por encima de mi hombro hacia el camino. Bajó la mirada. La normalidad compartida se sintió como cobija rala pero mía. Bebí. El café me limpió la lengua de pila. De regreso a ruta, entregué paquetes con ceremonia de siempre.
Firmas en la pantalla, gracias con prisa, puertas que se cierran 2 veces. En bodega preguntaron por el retraso. Dije que sin señal, que me perdí un poco, que ya quedó. Risas suaves, chistes de manual, vida que sigue. Yo no conté cuerdas, no conté piedras que ruedan al ritmo de mis llantas, no conté respiraciones afinadas a la mía. Lo guardé donde uno guarda herramientas frágiles, a mano, pero sin mostrarlas. Esa noche la cama olía a detergente. Apagué la luz y el cuarto se quedó quieto. En esa quietud escuché, por una sola respiración, el medio compás ajeno intentando entrar. No duró. Bastó. Encendí la luz con la culpa de quien rompe un trato. Me miré las manos buscando un raspón que dijera otra cosa. No había. El miedo que importa no deja prueba, deja costumbre. Al día siguiente tomé la ruta larga, la que la aplicación odia y el reloj desprecia. El bosque se quedó atrás como una sombra que tarda en irse. Todo el camino repetí 3 reglas hasta decirlas sin voz. No regalarás tu nombre, no confesarás tu prisa, no tomarás atajos que huelen a paciencia ajena. Me las colgué en la lengua para que no se me olvidaran cuando el cansancio pidiera improvisación. Y aún así, días después, la señal se fue en otro tramo, otra curva, otro bosque chico que no era el mismo y era igual en su manera de medir. No haré relato de eso. Haré inventario de lo que cuenta. No toqué claxon, no abrí ventanas cuando ellos querían, no hablé solo, no di marcha atrás cuando el cuerpo pedía confesar nuca. Elegí aburrir. Elegí respirar sin show. Elegí ser una historia poco jugosa. A veces esa pobreza te compra salida. Te lo digo a ti, que quizá manejas por orillas o por necesidad o por necedad. Cuando la pantalla se quede muda y el aire te parezca atento, no expliques. La explicación da mapa. No aceleres para demostrar nada. La velocidad firme sin apuro confunde a la paciencia. No digas tu nombre aunque te lo regalen bien dicho. Resiste el impulso de devolverlo. Tu voz, en ciertos árboles, vale más que lo que traes en la caja. Y si escuchas ese toque pequeño en la lámina, no te engañes. Ya te midieron. No peques de heroico. La heroína se fuma. Aférrate a olores de pan, a ladridos tímidos, a gestos con la barbilla que no exigen palabra. Si una cuerda pálida cruza baja, no la subestimes. Tiene dueño. Si las piedras ruedan al lado como si supieran de ti, no lo anuncies con ojos abiertos. Sostén el volante como si sujetaras una puerta que se te quiere cerrar y pasa. Hoy me dejaron ir. No porque yo valga más, porque no ofrecí el error donde lo querían, porque aburrí de manera metódica, porque un perro ladró 2 veces sin convicción. No cuento con ese perro mañana, cuento con otra cosa más pobre, pero mía. La decisión repetida de cada metro, las manos que no tiemblan en el gesto inútil, la boca que no suelta nombres, la paciencia que no luce en ningún lado. Si te quedaste hasta aquí, baja la voz de tu cabeza otra vez y escúchate respirar. Si notas medio compás extraño, prende la luz, pero no para ver fantasmas. En este juego no hacen falta. Hace falta gente con tiempo. Y el tiempo, en los bosques chicos de las orillas, se afila en tu pulso. Manténlo tuyo. Deja que se aburran, que se vayan a buscar una historia con ruido. La tuya que sea esto, una ruta recuperada, una taza de café, un temblor doméstico que habla bajito cuando nadie más, y una promesa chiquita que no presume. Mañana, si se va la señal, no regalaré nada que no pueda recuperar, y volveré a casa con la sensación desagradable y hermosa de haber sobrevivido sin escena. Eso, para algunos, es poca cosa. Para mí, fue todo.